Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Gar jawr-eu deuq-anr maqaer, tiqghaq tiqgar jawr, irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma, arlawq. Iqnan bae-awr bosav-eu Miqyaer laer aer-eu gar tafler-awr nae-euq uqdzan taq-awr nae, Miqyaer mqbae mirbae bae-eu garkawv-anr tafler-awr nae, gui-awr nae ghaq yur mawf nya, ghaq bif mawf nya, arlawq. Miqyaer lawr hawr ngaq, uqmir nanrma bala-anr bae-awr aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq, navbae ghaq-awr nae byaerdzae-euq taef-aer maqngeur-eu, jav nyani, daef nya jawr nyani, bosav luf-eu ghaq khawf aqyawf lawr hawr nga. Uqmir nanrma bala boeqboeq luvluv dawqtawvluf bae-euq teu aqjeq ghae-eu bae-euq nga laer aernar, tsawrhaqzaq-anr bosav-eu gharduq bae-euq nga laer mawrlar-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer ya bosav-eu nga laer aernar, aqyawf boeqboeq luvluv bae-awr nae bosav naeqlaf-eu gar yamawr-eu mae. Teumirnae iqnan garkawv uqdzan-aq, bae-awr bosav-eu Miqyaer laer aer sher. Bae-awr bosav-eu Miqyaer-anr jaceuq ma, arlawq. Teumirnae, hae, ardanqbae-eu sanqbof-anr tafler-awr nae anr mae, arlawq. Garkawv heukawv, yaerbof garkawv nar, dawqtawvluf 66 pur, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur. Ardeuv deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv-anr nae, yaerbof heu dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni ghae-awr nae, maqdur ler-eu aryamq, maqdur ler-eu mrdzaq khawf dawr-eu, maqdur ler-eu daefjeq daefkawv 40 ghaq dzaeq nae bof nga. Aryamq-aq, 1600 khof ghae-awr nae, bofdanq bae-awr nae, bofjir ngaq, arlawq. Nar, yaerbof yawoer oeq za bir nya nga. Ardanq bae-eu zaq zanrdawq khofdawq, nyiq za tiq za zirgar dzanrgar, smq za tiq za zaqnyiq zmqdawq, hawr-eu oeq za tiq za zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Nar, yaerbof yawshuif smq za bir nya nga. Zirgar dzanrgar ngaq pur, arlawq, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer. Khoernar, myaqmyaq ni-aq, nyiq za tiq za zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof, Pawrluv nae bof, Beqtuvluv, Yorhaq nae bof. Iqnan jasawr laer ghae-eu ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer anr-eu mirnae, ardanq bae-eu sanqbof aqsurghaq nae bof-a aernar, Morseq nae Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeq ngae jav ngae nae bof-awr, deuvma dawqtawvluf 50 deuv-anr, deuvzaq 1533 deuv-anr mae. Ardanq bae-eu pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma, mqbae mirbae bae-euq garkawv, arlawq, nyiq pav tiq pav nga lar mar-iq, deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq baelar-euq garkawv mae. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma oeq kawv, mqbae mirbae bae-eu garkawv, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, Noraq garkawv, Baqburloq nymr gomma garkawv, iqnan mqbae mirbae bae-euq garkawv jasawr ma, arlawq. Nar nyiq pav tiq pav tsawrhaq, tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq garkawv, arlawq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq garkawv mae, arlawq. Hae, nymq-mr Miqyaer-euq dawq aqgeu tiqkawv lof tur-awr nae gui kar-eu arcuiv yawmanr-a de. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 aqyawf ghaq navluf tur-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer gui ma, arlawq. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-awq. Arlawq, ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Tiqkawv lof-aer ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Heu ngae mirtsaq tanqkhawr pyawqnaq maqsiq larni yawf ngaef-aer jav-awr, naf-euq ircuf-eu khoertav zanrtsuini ghae-awr, Miqyaer-euq saflar ircuf-eu khoertav uvkaq luf-eu mae. Khoerngae Miqyaer aer-eu, Yawshaef javlar-awq. Khoernar, yawshaef javlar-euq mae. Miqyaer yawshaef-anr yawmuiq nga laer haw-euq mae. Khoernar, Miqyaer yawzanr nae yawshaef-anr birpav-euq mae. Miqyaer-aq, yawshaef-anr nan'ghanr laer kur-awr, yawzanr uqcif laer kur-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawv-awr yawbae ngaenan mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Ircuf deuq-euq yawkaq-anr kaqlawv bawlar-awr, ircuf-anr nae ircuf birpav dovlaf-awq. Khoermirnae, Miqyaer kaqlawv bae-awr, kaqlawv-euq uqmov paw-euq ircuf hawr-eu, kaqlawv-euq khoertav paw-euq ircuf birpav-euq mae. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, kaqlawv-anr mq laer kur-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawv-awr nyiq nan tiqnan mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Mq-eu uqmov-euq ircuf deuq tiqgar taef-aer uiqler jir-awr, mirtsaq yawgui bidov lar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoerngae, Miqyaer yawgui paertsanr-anr mirtsaq laer kur-awr, ircuf uiqyir taq-euq tsanr-aq, iqmalavshav laer kur-euq mae. Khoer-anr Miqyaer yawmuiq nga laer haw-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Mirtsaq-eu khoertav aqyawf jeq aqyawf daefle nya-eu aryoeq anr-eu, arsiq siqle nya-eu arsiq arbawr aryoeq baele nya-eu sanqlanq ghawqdar hawr-eu yarmof mirtsaq-anr daeflar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, mirtsaq-anr yarmof bidaef lar-awr, aqyawf jeq aqyawf-aer daefle nya-eu aryoeq anr-eu, arsiq siqle nya-eu arbawr, aqyawf jeq aqyawf-aer aryoeq baele nya-eu sanqlanq ghawqdar daeflar-euq mae. Khoer-anr Miqyaer yawmuiq nga laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif hawr-eu uqshawq sawv-awr smq nan tiqnan mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Uqcif hawr-eu nan'ghanr bipav-eu gharduq, mq-euq kaqlawv-euq khoertav yawshaef deuq javlar-awq. Heu-aq, arnan aryamq hawr-eu arkhof arlav toeqmaeq-eu uqtaf, aryamq arlawr hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq-anr toeqmaeq-eu gharduq mae. Mq-euq kaqlawv khoertav yawshaef deuq mqtav tsaeq-eu mirtsaq-euq khoertav byanaeq-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer yawshaef khavdui dui-eu nyiq siq bae-awr, huiqdzaeq-eu siq-anr nan'ghanr bi uvlanr-awr, yawzaq siq-aq, uqcif-anr bi uvlanr-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf aqguir deuq-anr khawf bae-awr, Miqyaer mirtsaq-anr bitsaeq bya-eu gharduq, yawshaef khoerdeuq-anr mq-eu kaqlawv-eu khoertav bijav-awr, uqcif hawr-eu nan'ghanr bi uvlanr-eu uqtaf, yawzanr hawr-eu yawbya birpav-eu gharduq mae. Khoer-anr Miqyaer yawmuiq nga laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawv-awr oeq nan tiqnan mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Ircuf-eu lafkhoer daefnya jawrnya-eu boeqboeq luvluv baqmaf deuq tiqbyan ni jawrlar-awq. Mirtsaq-euq laftav paw mq-anr arjir deuq zawrlar-awq. Khoermirnae, Miqyaer ircuf-eu lafkhoer jawr-eu mawrdo zawr huiq-eu daef-eu jeq hawr-eu, aqyawf jeq aqyawf-aer ircuf-eu lafkhoer luvnya-awr, bae ir-eu nya-eu, daefnya jawrnya-eu boeqboeq luvluv baqmaf deuq, aqyawf jeq aqyawf-aer aqdanr khar tsof-eu arjir yawqjeq navluf-anr khawf bae-euq mae. Khoer-anr Miqyaer yawmuiq nga laer haw-euq mae. Khoerngae, Miqyaer khoer khoerdeuq dawqtawvluf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Iqmalavshav-euq ircuf-eu lafkhoer byanlarni bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-eu khoertav pawzaw-eu arjir deuq khawf myaqlar baerlar-awq. Khoer-aq, uqcif hawr-eu uqshawq sawv-awr ngaq nan tiqnan mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Mirtsaq-eu khoertav daef-eu jeq aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq. Cu-eu jeqzaq, joejoe-aer can-eu jeqzaq hawr-eu bawrtsanq-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer khoerngae khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, bawrtsanq-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, cu-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, mirtsaq-eu khoertav joejoe-aer can-eu jeqzaq aqyawf yawqjeq navluf aqyawf jeq aqyawf-aer Miqyaer nae bae-euq mae. Khoer-anr Miqyaer yawmuiq ngar laer haw-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Aqdui-euq shaevdzeuf-anr, aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu mqtav-eu arjir, cu nya-eu jeqzaq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq-eu khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-eu khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr ghaqler-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-eu arjir hawr-eu mirtsaq-eu khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Hawsher. Nawmaf bidzaq-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr-eu khoertav aryoeq anr-eu sanqlanq dar yawqjeq navluf hawr-eu, arsiq-eu lafkhoer aryoeq anr-eu arbawr yawqjeq navluf nawmaf-anr biftaq-eu ma. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq jeqzaq dawqtawvluf, mqtav zaw-eu arjir dawqtawvluf hawr-eu, mirtsaq-anr joejoe-aer can-eu jeq, daef-eu jeq anr-eu deuq dawqtawvluf-anr, ngar aqyawfmaf-anr bawrtsanq sanqlanq yawnyoer deuq dawqtawvluf bifnaeq-awr bidzaq ma. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr haw-awr, zawr muiq ngar laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif hawr-eu uqshawq sawv-awr kof nan tiqnan mae. Khoermirnae, mq hawr-eu mir hawr-eu heu lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq bae ghaq jir-euq mae. Khoernar, shif nan tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf nae mr-euq gar mrjir-euq mae. Mirnae, shif nan aqyawf nan-aq, aqyawf nae mr-eu aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Khoernar, Miqyaer shif nan tiqnan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr lavshawr naeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu ngae nan-anr Miqyaer aqyawf nae bae-awr mr-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha nawq-anr uqduq tanq ma. Nawr lawhawr nga, nawr lawhawr nga, nawr lawhawr nga. Mqmir nanrma bala boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bae-awr nae ngaq ha-anr bae-eu baesanr pyeuf-eu ghaq, mqsanr pyeuf-awr mirsanr pyeuf-eu baoq huiq-eu daefluf-eu Miqyaer-or, nawq-anr uqduq tanq ma de. Iqnan ngamaf nawr nga, ngaq ha-euq bae-euq yawsanr ghaq, nawr nga uqduq tanqpaq-aer geur-eu ghaq, Teumirnae iqnan, nawr nawq-eu dawq heu yur-awr nae, aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kali naeqlaf. Aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawr-eu lawr khawf, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha-anr bae-awr nae bidaef naeqlaf-eu taef-aer maqngeur-eu, ngaq ha daefnya jawr nyani-euq bosav naeqlaf, jeqhmq lavsav naeqlaf-eu ghaq nga laer, ngaq ha jan-awr nae, ngaq ha yapuq yamawr-eu jeq-anr, yadeuv yacae-eu jeq-anr ghaqler nyani, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya ni, aqcawq-anr nawq-euq garkawv tsafgaq dzawrnaeq nyani, nawr guiqlanq bikeuv naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae iqnan-aq, bae-awr bosav-eu Miqyaer laer arlawq, yaerbof ardeuv, ghawqmya deuv, deuvzaq ghawqmya deuv arlawq, ghawqmanrni gui-euq teugar nae dzawgeuf-eu heumyav jeq yurdov kar-eu. Miqyaer lawr hawr nga, aqdui-anr bae-eu ghaq, Miqyaer lawr hawr nga, aqdui-anr bosav-awr nae bidaef bijawr naeqlaf-eu ghaq laer, aqdui tiqkawv lof-aer hawgeuf lar-awr nae, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya lar-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya lar-awr, aqyawf-anr guiqlanq-anr jaceuq nya dzaeqlar kar-eu laer kurcawq mawf nya arlawq. Bae-awr bosav-eu Miqyaer laer tiqpov paq-aer sher. Miqyaer-aq ngaq-anr bae-awr, ngaq-anr bosav luf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae uqshoe guilaf-euq gar nae dzawgeuf-eu heumyav jeq aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, hae ardanq bae-eu dawq tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr. Ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr-eu mir bae-euq mae. Teu ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 arlawq. Hae, de, hae heugar nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq dovlar nga aernar, Miqyaer-aq aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae laer aer sher. Miqyaer-aq aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae. Aqjeq mirnae, aqyawf nae bae-euq mirnae lawr, aqyawf bosav luf-eu mirnae lawr. Iqnan mqsanr mirsanr laer aer-aer uqduq tanq-eu Miqyaer, Miqyaer laer kur-eu ghawqmya ghaq jawr-a de. Khoer-aq Miqyaer jaqmyawf-a. Aerkhawf aqdui-aq aqdir aqmar daefluf-eu, aqdir aqmar mqsanr pyeuf-awr mirsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 aertaq-euq ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae laer Heqbyaer dawq nar, ngaq maeqnan aer caw de, Bereshit bara et hashamayim va et haaretz. Ok, aernya lar taef arlawq, Heqbyaer dawq-anr nae arlawq. De teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya lar-awq. De aqyawf-anr uqduq tanq lar-awq. Aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awq. Aqyawf-anr ciqpoeq ciqgor-aq. Miqyaer-aq mqmir navma bala bae-euq taef-aer maqngeur-eu, aqdui-anr bae-euq ghaq pyeuf mae de arlawq. Teumirnae, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf hawma arlawq. Miqyaer garkawv tafler-awr nae ardanq bae ngae laer aernar, Miqyaer-aq mqmaq maqbyav zarzir-anr nae, mqmaq maqbyav zarzir-anr daef-eu Miqyaer mae. Ardanq bae ngae laer aer-eu teu-aq, haeq gar mqmir baelar-euq gar. Aerkhawf Miqyaer-aq teu-euq maeqhu nae daefluf-a siq arlawq. Nawr ngar aqdui Miqyaer nga laer aqjox siqlar la aernar, aqdui mqmir bae ngae aqdui khoergar maqjawr-aq. Aerkhawf Miqyaer-aq khoer-euq maeqhu nae parjawr-a siq mae. Dawq-aq Miqyaer laer aer ngae, Heqbyaer dawq nar Elohim, him laer aernar ghawqmyani laer aermawf-aq arlawq. Teumirnae Elohim teudawq zmq gar nae Miqyaer smr tif Miqyaer laer panmaeq naeqlaf. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar jawr-anr nae mq bae mir bae bae-eu nga laer. Hae irnov deuvzaq nyiq-aq Yawshawr Saflar mawrlar-awr, deuvzaq smr-aq Sanqpaq Yeqsur mawrlar-eu mae arlawq. De teumirnae Elohim-aq Miqyaer laer aer ngae tiqjawr smr tif Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf. Nar mq laer aer ngae tiqjawr, et hashamayim teu mqjir mqdeuq laer aer-a. Teumirnae mqdeuq laer aer-eu mirnae, mq laer aer-eu smq tiv jav nga, smq lawv jav nga. Ardanq bae-eu tiv-aq, arjir zaw-awr, heu bir zaw-eu artiv, nar nyiq tiv tiqtiv nga laer mae-iq, aqguir deuq jav-eu, nanrma bala jav-eu tiv, aerkhawf smq tiv tiqtiv nga lar ma-iq, mqtav mirkhanq-anr toeqmaeq-eu mae arlawq. Hae heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae bae-eu mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Nar, mq bae-eu taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq bae nga. Mirtsaq tanqkhawr bae-awr nae, nar mirtsaq laer aer ngae tiqjawr, uqduq duq lar ngae haq, aqjeq ghae-eu bae-euq nga laer aernar, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae bijawr-eu laer bae-euq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar bae-euq mae, mae paq laer maqngeur de, ngeur dur laer maqngeur-eu, yawduq bawni Miqyaer nae bae-euq mae. Bae-euq laer aer-eu teu, Heqbyaer dawq nar, bara laer nga, bara laer sher. Bara laer aer-eu dawq, bae-euq laer aer-eu ghawqmya dawq jav. Aqkar dawq, bae-euq laer taef maqngeur-eu, janr-eu, taev-eu, mr-eu, tsov-eu, shaev-eu, dzeuq-eu laer ghawqmya dawq jav-eu lof-aer, Heqbyaer dawq khawf ghawqmya dawq jav. Aerkhawf bara laer aer heudawq-aq, dawqmuiq dawqma dawqtsuif naf-eu tiqdawq nga. Laqtiv dawq nar ex nihilo laer aernar, aqjeq laer aermawf nga aernar, tiqjeq-iq maqjav-eu garnae bijav lar-eu, bimq dovlaf-eu, bibymq dovlaf-eu, bidov lar-eu laer aermawf nga. Teumirnae Miqyaer maqngeur nar, maq tiqjeq maqjav-eu garnae yawqjeq yawq maqbi jav lar nya. Teumirnae bae-eu laer iqnan zmq-eu teu aqdir aernar, Miqyaer taef-aer bae nya, tiqjeq maqjav garnae aqdui mawrlar-awr nyaeftaeq nya-eu jeq baedov laf-euq-aq, yawqjeq yawq-aq janr-eu nga, tsov-eu nga, mrdov laf-euq nga. Aerkhawf Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu teumirnae bara laer aer ngae tiqjawr, aqyawf-aq baoq byan-eu Miqyaer nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae iqnan bae-eu laer aer ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav jav-eu jeq nanrma aqguir bala deuq bae-eu gar yamawr lar mae arlawq. Haeq jaceuq-eu deuvma 24 deuvzaq 1 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr Ya'we Miqyaer-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-euq lafkhoer daef-awr jawr-eu deuq khawf aqyawf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf khawf mirtsaq khoertav jawr-eu mirnae, aqduimaf khawf Miqyaer-euq ma arlawq. Mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsaq mae. Aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-eu tsaq mae. Teumirnae ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 haeq heugar hawngae, ngaq maeqnan tiqpov paraer caw de. Aqjeq laer ya aer nga aernar, Miqyaer-aq aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae laer paraer sheq. Aqmeq. Teumirnae ardanq bae jeq noeqtaq de. Miqyaer-aq aqdir aqmar mqsanr mirsanr mae. Mqsanr nuighaq mirsanr yawqghaq yawq-aq, mqsanr jaqmyawf, mirsanr jaqmyawf-aq, daefluf-eu baoq huiq-eu Elohim Ya'we Miqyaer taef-aer aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqjav-eu jeq lavjav, maqmuiq-eu jeq lavmuiq nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de. Miqyaer-aq maqjav-eu jeq lavjav-awr, maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu Miqyaer mae. Uqshoe aer ma, ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr-eu mir bae-euq mae. Nar deuvzaq nyiq lafkhoer aqjox aertaq nga laer tiqkawv lof gui ma. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 2 tiq nyiq smr. Heu ngae, mirtsaq-euq tanqkhawr pyawqnaq maqsiq larni yawf ngaef-aer jav-awr, naq-euq ircuf-eu khoertav zanrtsuini ghae-awr, Miqyaer-euq saflar ircuf-eu khoertav uvkaq luf-eu mae. Khoerjeq tiqghaq navnav aer-eu, deuvzaq 1 hawr-eu deuvzaq 2 yawkaq-anr Miqyaer mqbae mirbae bae bae jawrgar, naef saqdaq Lucifer coq-ir-awr nae oeka-awr nae, mirtsaq tanqkhawr heu lavcawv le, lavbanq lavlanr le-aq laer aer-eu deuq jawr-a. Nar tiqghaq navnav aer-eu, haeq heu aryamq heu-aq, arjuir ardui ardui khof-awr nae myanr-eu aryamq-anr jav yaf-euq mae laer aer-eu deuq khawf jawr-a. Khoer ngeur mae laer khawf, teunav nav-aer maqaer tsaev nya. Maqngeur-a laer khawf, teunav nav-aer maqaer tsaev nya. Aerlawkhawf, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer aertaq-eu jeq-aq, aqdui-anr gardanr tsoeqni, aqdui siqnya paq-aer ghae jeq Miqyaer bisiqnya naeqlaf mae. Aqmeq. Miqyaer-euq garkawv mqmir nanrma bala garkawv yawqjeq navluf yasiqnya jir-eu laer maqya ghae-a. Aqdui siqnya-awr nae aqyawf-anr uqduq tanq paq-aer jan paq-aer ghae jeq-aq, Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq, aerkhawf ni-aq, haeq heu aqjeq aqjox pyeuflar law hawr khawf ni-aq, haeq heu ngae-aq maqsiq. Ardanq bae ngae, arlawq, bae-eu laer ghae ngae, mirtsaq tanqkhawr heu aqjox-aer ghae la laer panmaeq naeqlaf-eu jeq khawf pyeuf nga. Arlawq, aqjox ghae la jeq la, mirtsaq tanqkhawr heu pyawqnaq maqsiq lar. Tiq, nyiq, yawf ngaef-aer jav-eu. Smr, zanrtsuini. Aerlaw hawrkhawf pyawqnaq maqsiq lar, yawf ngaef-aer jav-eu, zanrtsuini ghae-eu khoertav aqjeq nga laer, Miqyaer-euq saflar, arlawq, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar-anr toeqmaeq-eu arlawq. Heqbyaer dawq nar ruakh laer nga arlawq. Ruakh laer aernar, saf laer khawf aermawf, jaqlaer laer khawf aermawf, baoq laer khawf aermawf. Aerkhawf, myaqmyaq ni-aq, Miqyaer-anr tafler nar, yawshawr saflar-anr, Miqyaer-euq saflar-anr toeqmaeq luf mae, uvkhaq luf-eu mae. Teumirnae, haeq teugar nae mawrlar-eu mae. Miqyaer-aq, maqjav-eu jeq lavjav-awr, maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu Miqyaer mae laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-aq, maqjav-eu jeq lavjav-awr, maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Haeq bara aer khoerdawq, tiqjeq maqjav gar nae bijav lar-euq, baedov laf-eu laer aermawf mae laer aer-eu maqlawr. Aerkhawf, haeq gar deuvzaq nyiq-anr oe ngae tiqjawr, mirtsaq tanqkhawr khoer aqjox ghae la jeq laer, pyawqnaq maqsiq lar-eu aernar, uqduq danqdanq maqsiq lar-eu, maeqshi narkhan maqsiq lar-eu, yawpyav yawshav jav-eu laer khawf aer-awq. Mirkhanq khanq tsoeq tsoeq-ir taq-awr nae jav-eu laer khawf aer-awq. Daefzir zir tsoeq tsoeq-ir taq-awr nae jav-eu laer khawf aer-awq. Zawqjir jir tsoeq tsoeq-ir taq-awr nae jav-eu laer khawf aer-awq. Pu pu tsoeq tsoeq-ir taq-awr nae jav-eu, Kalizaq mur mur tsoeq tsoeq-ir taq-awr nae jav-eu, ardeuv artiv maqsiq larni, nawq-eu daefzir pyawqnaq maqsiq larni, khoer heu maqhaw dov nyani, yawgor yawawr maeqhu maeqnanq, maeqshi narkhan maqsiq larni, tiqjeq nav javluf la laq. Teu-aq, yawbanq yawlanr-aer laer khawf aermawf-eu mae. Nawq-eu daefzir yawbanq yawlanr ghae la laq. Nawq-eu zawqjir, nawq-eu armur yawbanq yawlanr ghae la laq. Yawbanq yawlanr-aer ghae taef-aer maqngeur-eu, yawf ngaef-aer jav-eu, tiqjeq maqanr-eu, maqbyan-eu, jav par ghae jeq maqjav-eu, anr par ghae jeq maqanr-eu, jawr par ghae jeq maqjawr-eu, za mawf-eu jeq, za haw-eu jeq, byov-ir-euq jeq jav la laq. Zanrtsuini, khoer heu laer noeq maqdov-ir. Taqdawq nar มืดแปดด้าน arlawq. Kaqdawq nar, mq-anr haw-eu mq, mir-anr haw-eu mir, tiqjeq noeq maqdov mir-a. Zanrtsuini ghae-eu hae, nawq-eu daefzir heu tiv-anr jawrluf la laq. Nawq-eu zawqjir pyawqnaq maqsiq lar, yawf ngaef-aer, ghawqshar shar-aer, zanrtsuini yawzanr lafkhoer jawrluf, Miqyaer-euq saflar jawrluf mae de. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, yawshawr saflar khoer, khoertav pyawqnaq maqsiq lar, yawf ngaef-aer jav-eu zanrtsuini ghae-eu khoertav uvkhaq luf mae aertaq. Uvkaq-eu laer aer-eu teudawq-aq, yaciv yama ya uv uv-eu laer ghae-eu, ya uv-awr uvkaq taq-eu gar, daeqkaq taq-eu gar, jawrtsanq taq-eu aer-eu khoerdawq mae. Yawshawr saflar garmanr kaq gar jawr-eu maqngeur-a. Garmanr kaq gar jawr-eu maqngeur-a aernar, aqjeq laer aermawf ya aer laf ka dawq. Dawqpae jawr mae de. Aqmeq. Nawq-euq daefzir-anr uvlanr luf mae. Nawq-euq zawqjir-anr uvkaq luf mae. Nawq-euq armur-anr uvkaq luf mae. Nawq-euq daefzir-anr uvkaq luf mae. Yawbanq yawlanr yawkaf yawshir-aer yawqngaef-aer ghawqshaq shaq-aer zanrtsuini ghae law khawf, yawshawr saflar jawrluf mae. Miqyaer dawqpae jawr mae de. Aqyawf-anr kur-awq. Aqyawf-anr jan-awq. Aqyawf-anr ghoe-awq. Jan-awr nae teulof-aer aernar, nawr aqdir jan-awr nae teulof-aer aernar, Miqyaer nawq-euq dawqpae jawrluf mae de. Ruach, Miqyaer-euq saflar nawq-euq dawqpae jawrluf mae de. Aqmeq. Miqyaer jawr-eu smq tif jav. Ardanqbae-eu tiv-aq, Miqyaer yawqgar navluf jawr-a. Paqlaq dawq nar, omnipresence laer aer nga. Yawqgar navluf jawr-eu, jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf jawr-eu, maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf jawr ngae tiqjawr, aqyawf-anr kur ngae, aqyawf cawba nya-eu mae. Aqyawf-anr ghoe ngae, aqyawf dawqpae oe nya-eu mae. Aqmeq. Nar nyiq tiv tiqtiv jawr-eu-aq, aqjeq nga aernar, jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer, nawr Sanqpaq Yeqsur ya hageuf ghaq-eu taf nar, Kalizaq geuf ghaq-eu taf nar, aqyawf yawqgar navluf jawr-eu khoer tiv-ir taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq lafkhoer jawrle-euq mae. Aqyawf nawq-anr ngaeqcawq naeqlaf luf mawf-eu mae. Nawq-euq zaqsiq-anr ghoe-awr, nawq-euq siqnya-eu nuima-anr ghoe-awr, nawq-euq nuima-anr ghoe-awr, nawq-euq saflar-anr ghoe-awr nae, nawq-anr dawq ngaeqcawq luf-eu mae. Nawr narhaq sher. Ciqcursavni yawzaq zaq-aer ghae-eu, yawtsov tsov ghae-eu tersar khoer nawq-anr ngaeqnaeq laf luf mae. Miqyaer-euq dawq ghoe-awr nae yawshawr saflar nawq-anr ngaeqnaeq laf luf-eu mae. Teumirnae, heu-aq paqlaq dawq indwelling presence maqngeur nar, inner presence. Teumirnae yawqgar navluf jawr, teu-aq yawqghaq navluf-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf gardanr tsoeq mae. Aerkhawf, jan-eu deuq gharduq Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrluf mae de. Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, yawshawr saflar nawq-euq lafkhoer jawr mae. Nar smq tiv tiqtiv aqjeq nga aernar, baoq anr-eu lafkhoer, zanqler paq-aer ghae jeq, khav jeq-aer ghae jeq, bisiq bimawr-eu jeq bimawr-eu, nargawr bi taqler-eu baoq lafkhoer jawrle-eu. Aqmeq. Heugar paqlaq dawq-aq, manifest presence laer aer nga. Teumirnae, haeq yawshawr saflar mirtsaq tanqkhawr khoerlawr, pyawqnaq maqsiq lar, yawf ngaef-aer zanrtsuini javluf-eu gar yawshawr saflar uvkaq le-awr joersmr taq-awr jav-awr nae, Miqyaer dawq ngaeqlar-eu mae. Miqyaer aer-eu, yawshaef byalar-awq aernar, yawshaef byalar-euq mae. Haeq de, teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq, deuvzaq 3-anr hawngae tiqjawr, zanrtsuini ghae-eu gar yawshaef byalar-euq mae. Deuvzaq 3-anr Miqyaer aer-eu, yawshaef byalar-awq aernar, yawshaef byalar-euq mae laer aqduimaf gui maqlawr uqshoe. Nar, pyawqnaq maqsiq larni jav-eu khoerlawr, Miqyaer nae ardeuv artiv daeqbir-aq, arnan tif-aq, yawshaef yawbya, arnan nyiq-aq, mq hawr-eu ircuf, arnan smr-aq, mirtsaq tanqkhawr bae-awr nae jeqzaq deuq nar, arnan oeq nga lar mar-iq, arnan tif-anr bae-eu yawbya-anr nanrma uvlanr, yawzanr bala bi uvlanr, arnan nyiq-anr mq bae gar, arnan ngaq-aq, mq arjir bi zaw, ircuf bae gar ngaqshaq bi jawr, arnan smr-anr mirtsaq bae gar, arnan kuf-aq, jeqzaq deuq bae-awr tsawrhaq deuq bae-eu mae. Haeq teumirnae, nawq-eu daefzir aqdui-euq daefzir, nawq-eu zawqjir aqdui-euq zawqjir-anr yawpyav yawshav-aer jav, yawf ngaef-aer jav, pyarsuq ni zanrtsuini jav gar, Miqyaer-euq saflar joersmr-awr nae, Aqyawf-euq dawq-anr jan nar haeq khoer mae. Miqyaer ngaeq-eu jeq pyeuf-eu, aqyawf-euq dawq-anr hageuf ngae, Miqyaer aer-eu dawq khoer aqdui-euq daefzir, aqdui-euq zawqjir, aqdui-euq pudae, aqdui-euq Kalizaq armur-anr pyeuflar nya-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqjeq nga laer ngaq maeqnan tiqpov par aer caw, haeq gar tiq, uqduq-anr gar tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-aq maqjav-eu jeq lavjav-awr, maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Maqsiq nawq-eu daefzir nawq-eu zawqjir nawr yamawr ngae, maqjav-eu javlar par ghae jeq aqjeq la? Maqmuiq-eu lavmuiq par ghae jeq aqjeq jav la? Miqyaer aqdui-anr cawba nya mae de. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav aernar, aqjeq laer aermawf nya? Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya-awr, yawqjeq navluf cawba nya mae. Teumirnae ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae. Nyiq tiqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq maqjav-eu jeq lavjav-awr, maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu Miqyaer mae. Arlawq, smr jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae laer aer sher. Aqmeq. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae. Mir, nawr tov aer beu, nawq-anr khawf Miqyaer nae bae maeq laf? Tov aer nar beu, nawr beu Miqyaer nae nawq-anr baemuiq naeqlaf-euq mae laer aermawf-eu mya-iq. Ngeur mae-iq, ngeur mae-iq, tsaq mae-iq laer yawqha maqmuiq nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr arcuiv daeq naeq laer ghae-euq beu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqmuiq-eu jeq maqbae-a. Miqyaer bae-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Aqmeq. Haegar Lormav deuvma 1 deuvzaq 20 heu, Miqyaer yawmuiq nga, Miqyaer jawr nga laer mqmir boeqboeq luvluv panmaeq naeqlaf-eu mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 1 deuvzaq 21, 23. Mqbae mirbae bae ngae nan-anr nae Miqyaer-euq mqmaq maqbyav yarzir zif-eu baoq hawr-eu, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-eu mae. Myavnuiv nae maqhaw mawrnya-eu khawf, aqyawf nae baetaq-eu deuq-anr haw-awr siqduq lar-eu mae. Aqmeq. Aermawf-eu-aq, Miqyaer nae baemuiq taq-eu gar haw ngae tiqjawr, Miqyaer-aq yawmuiq nga laer bi hawmawr-eu gharduq baetaq-euq mae. Aertaq-euq mae. Aqmeq. Maqsiq nawmaf aqjox lan maqsiq, heugar meuq-eu jawr-aq, pu-anr jawr danrtav jawr-eu deuq-anr maeqjuir yawjuir-a. Meuq-eu jawr-eu-aq, aqkuir-anr teunav nav maqya mawr-a. Yawshaef ardzaeq-aer bya-eu mirnae heugar lawrdawq pae lawr. Aerkhawf pu-anr yarsaq-anr jawr-eu deuq-aq, aqkuir yamawr-eu mirnae guiqlanq huiq-a. Ngar yawzaq-anr ngae noeqmawr lar nya. Ghawqmya pov ngar taef-aer, ngaq-anr yawzaq-anr ngae nae naef-aer maqguv-aq, naef-aer navmaqtser aqkuiq-anr guv-aq, naef-aer maqguv, naef-aer maqguv mirnae uqcif paw khawf, yawzanr guirgar irdov-awr nae-euq, guirgar irdov-awr nae ngar taef-aer yawf-awr nae, mqpaw uqduq bafleur lef-awr nae haw-euq noeqmawr lar nya. Ngaq-anr khoerlof taef-aer janrmawf-aq, mqpaw bafleur lef-awr nae, nar aqguir haw-eu, bala-anr haw-eu, arnav nar bya le teu, arnav nar muiq-a le. Nar aqkaq arhu maqsiq, maqya gui-a aer-a, taqgui aer-a. Gui ngae gui-awr nae maqgui jir, maqgui jir nar noerdawq danq ya laer aer-a. Nar aerkhawf ngar aqcawq maqbi mawrni-euq ngar taef-aer gui haw-iq toeq toeq. Mrcif irdov nar heugar gui keuv nar, yoeq ngeur lar nar yuf laer nyiq shawq tiq par oe nae par gui tsaf le. Maqgui jir coer-a nawr, gui, heulof gui luf ngae ngar noeq le. Nawr tiqghaq paq-eu myavnuiv le laf teu. Nawq narkhan tiqghaq paq jawr-a laq. Nawq-anr aqsurghaq nae bae-aq. Nawq-anr aqsurghaq nae baw naeqlaf-a. Nuinoeq ghawqmya jeq narhaq lar nya. Aqgar nae oe-a teu. Arheu huiqlar heu. Lafnoer maqdanq-ir-aq de, maqgui cuir coer-a laer aermawf lawr hawr nga. Aqcawq povtser-eu tsawrhaq deuq aer-eu, mawrlar-eu aqguir teudeuq taef-aer lawr. Aqguir armyav siq byan nga laer mawrlar-eu aqguir, aqdui paeqzaq-eu galaxy taef-aer de. Tif laer bof-awr nae, narkhan paw 0.00000 laer jaqmyawf 21 mawr yabof-anr nga jeq. Aergar mawrlar-eu teudeuq taef, nawq-anr of-eu ngaq-anr of-eu aqguir teudeuq taef-aer lawr. Nar heulof ghae-eu ardui ardui-anr nae, tif laer bof-awr nae aryar aryar mawr bof-eu myavni javluf nga jeq aqguir teu. Narhaq teudeuq-anr Miqyaer nae bae-euq aer-eu beu. Miqyaer-aq, mirtsaq taf-aer huiqdzaeq-eu, mirtsaq khawf yawhuiq mae laer aer-eu-aq, uqmir nanrma bala teudeuq ma ngar dzaeq lawr. Maqaer jircoer ni, maqaer nya gar keuvni huiq-awr, aqkaq-eu dawq maqjav keuv gar keuvni, nuinoeq maqnoeq keuv coer gar keuvni, Miqyaer teunavni baehuiq taq-awr baemuiq taq-eu. Aerlaw hawrkhawf, teumyav javlaw hawrkhawf, Miqyaer-aq tsaqtsov-awr nae, aqguir nuideuq-anr aernar, mirtsaq tanqkhawr-aq, mirkhoer tiq khoer. Aerlaw hawrkhawf, mirtsaq mirkhoer heu khoer-anr Miqyaer gaq-awr nae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bidaef le-awr nae, nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr kakhof le law hawr nga. Aqmeq. Teumirnae, haeq teu nga, Miqyaer bae-euq teu-aq, aqjeq ghae-eu kharngeur jeq bae-euq teu, aqjeq ghae-eu bae-euq nga aernar, aqdui-anr bosav-eu laer bae-euq nga. Miqyaer nae baemuiq taq-awr, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu teu-aq, huiq gar nae-a, muiq gar nae-a, aqyawf-anr jaceuq paq-aer. Hae, aqyawf mqbae mirbae bae-eu garkawv hawkar-eu arlawq. Arnan tif aqjeq bae-a laer, yawzanr jav gar yawshaef javlar-awq. Teungae keuvni nanrma bala maqjav lar-aq siq de. Nanrma maqtsaeq bala maqjav gar aqjox yawshaef bya la. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer mqtav mirkhanq aerkeuv taq-euq khoergar nanrma bala maqpar jav-aer, Miqyaer-euq aqyawf-euq yawshaef bya-eu mae laer aertaq-euq mae. Arnan nyiq-anr aqjeq bae-a, ircuf hawr-eu mq bae-euq. Teumirnae, yawqhaeq heu nga, pyawqnaq maqsiq lar-eu khoer, nymrpov-aq pyawqnaq siqlar mae. Yawzanr pyawqnaq, yawbya pyawqnaq, mq-eu pyawqnaq, ircuf-eu pyawqnaq, arnan smr lawr aqjeq bae nga aernar, ircuf taef-aer jav-eu khoer, mirtsaq bidov lar-euq. Mirtsaq bidov lar. Nar haeq heu nga. Pyawqnaq siqlar nga. Pyawqnaq siqlar-eu javduq javzar jav khawf, yawqngaef-aer javluf nga siq. Aerkhawf yawqngaef-aer maqbi javni, Miqyaer arnan oeq-aq, arnan tif-anr yawzanr-aq bala, yawshaef-aq nanrma bi uvlanr, arnan ngaq-aq, arnan nyiq-anr mq bae gar jir bi zaw-awr, ircuf baetaq-eu gar ngaqshaq ngaqder bijawr lar-euq mae. Arnan kof-aq, mirtsaq bae-eu gar, mirtsaq khoertav jeqzaq hawr-eu tsawrhaq deuq bae-euq mae. Haeq teumirnae, Miqyaer aqyawf-aq, bae-eu nuinoeq dov-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu baoq anr-eu khoer maqjir-a siq. Arhu aqjox mar-iq iqnan khoerlof pyeuf-awr, iqnan aqdui-aq daefzir-anr tafler-awr nae, aqdui-euq zawqjir-anr tafler-awr nae, aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca-anr tafler-awr nae, mirtsaq heu-anr tafler-awr nae, Miqyaer-aq baemuiq nya mae, larshuif nya-eu mae. Aqyawf-anr jan nar, teumirnae haeqgar hawgeuf lar kar-eu, Miqyaer nae mqmir boeqboeq luvluv nanrma bala aqdui-anr aqjeq toeqmaeq naeqlaf-eu nga. Ardanq bae-eu jeq-aq, uqshoe aer-eu lof-aer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr Miqyaer-anr toeqmaeq luf-eu mae. Uqshoe Lormav deuvma 1 deuvzaq 20 aer-eu lof-aer arlawq. Aqdui Miqyaer hawngae maqhaw mawr nya. Aerkhawf mawrlar-eu aqjeq nga aernar, mqmir nanrma bala mawrlar-eu mae. Nanrma bala mawrlar ngae tiqjawr, mqmir nanrma bala heu aqgeu gar nae oe-a ngaq le teu laer Miqyaer-anr bipov-eu laer bae-euq mae. Teumirnae tiqghaq-iq daeqlaef khar maqza. Ngar Miqyaer-anr maqjan-eu khoer-aq, Miqyaer-anr maqhaw mawr-euq mirnae maqjan lar-euq le. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf mawrdo-anr aqdui maqhaw mawr nya khawf, aqyawf jawr ma laer panmaeq naeqlaf-eu mqmir nanrma bala baenaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr nae aqyawf aer-eu, aer-eu laer aer ngae, haeq heu Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-awr, dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer nae yawqjeq navluf-anr bae-euq mae laer, ardanq bae-eu Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae hawka ghae ngae heulof mawrlar mae. Teumirnae Miqyaer baoq mq bae mir bae bae-euq gar nae mawrlar-eu mae. Arlawq, teumirnae yaerbof yawoer lafkhoer nar, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq baoq laer aer nar, haeq heugar nae mawrlar mae de. Teumirnae heu iqnan aqdui aqjox-aer taflar laer aernar, iqnan keuvni Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr zmq-awr nae, yaerbof Jarlif-anr zmq-awr nae aerluf-eu mae, ngaeqluf-eu mae. Aqdui jan ngae tiqjawr, hageuf ngae tiqjawr, haeq baoq khoerlof-aer yapyeuf lar-eu mae. Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arjir tiqjeq taef-aer baetaq nga laq? Ngaqshaq tiqjeq taef-aer baetaq mae laq? Maqngeur-a. Arjir armyav jeq jawr, ngaqshaq armyav jeq jawr, aqkuiq taef-aer khawf armyav jeq jawr nga. Arlawq, jeqzaq armyav jeq jawr nga. Haeq heu-aq Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr, yawshuif shuif-aer noeqdov baedov mrdov-eu Miqyaer teu, zaqsiq tsawrganr byan-eu Miqyaer nga laer mawrlar-euq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq le laer aer mae. Aqdui Miqyaer-anr jan nar, aqdui khawf yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov-eu jeq noeqdov mrdov nya mae. Aqmeq. Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer aqdui-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf nya mae. Haeq Miqyaer mq bae mir bae bae gar nae parmawr lar-eu aqjeq nga laer aernar, aqyawf jeq aqyawf laer aer-eu heu tserpov dzaeqni aertaq. Sanqlanq dar aqyawf jeq aqyawf, jeqzaq aqyawf jeq aqyawf, arjir aqyawf jeq aqyawf laer aertaq. Haeq heu aqjeq gardanr tsoeq la? Aqjeq mirnae heu siqnya-eu tsaq la laer aernar, iqnan นักวิทยาศาสตร์ laer aer-eu deuq de, aqdir นักวิทยาศาสตร์ maqngeur ya, jan-eu tiqjeq pyeuf nga. Tsawrhaq heu-aq, armyawf-anr nae lar-aq, armyawf khoer-aq ngaqshaq-anr nae lar-aq, ngaqshaq khoer-aq, ircuf-eu jawr-eu arboeq armawr nae lar-aq laer-a. Aerkhawf Miqyaer dawq aer-aq maqngeur-a. Miqyaer arjir arjir baw, aqkuiq aqkuiq bae, manq aqzaf, aqyawf jeq aqyawf, sanqlanq dar khawf jeqzaq khawf, hawr nae tsawrhaq hawr-eu jeqzaq maqdur ler-a laer, aqyawf jeq aqyawf laer aer-eu teu. Teumirnae de, aqdui haeq heu Miqyaer-euq dawq yasiq nya-awr nae yazif nya maqngeur nar, haeq heu maqsiq nya nar, tsawrhaq bo armyawf-anr nae lar-euq mirnae, armyawf lof-aer dur nga, armyawf lof-aer tav maqpoeq nga laer aer mirnae, armyawf-anr diqsaef nya nar, tsawrhaq-anr khawf diqsaef nya nga ma-iq laer dovlar. Armyawf-aq diqsaef nya mae. Aerkhawf tsawrhaq-anr maqdiqsaef khmq ma. Aqmeq. Aerkhawf iqnan tsawrhaq-anr maqdiqsaef khmq ma-iq, armyawf-anr khawf maqdiqsaef khmq ma laer dovlar-eu jawr-a de. Teumirnae aqkuiq diqsaef, armir diqsaef, yaciv khaeqkhaeq-aer diqsaef nar, aqyawfmaf-euq gharduq laeq-ir-a de. Teumirnae heulof janr nae YouTube taqbi dov. Aerkhawf aqdui siqnya ma. Miqyaer sanqlanq dar hawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf bae-euq heu-aq, aqdui-anr bosav-eu gharduq bae-euq mae laer uqshoe aqduimaf guimawr-eu ma arlawq. Aqyawf jeq aqyawf-aer baenaeq laf-eu heu-aq, khoeruqtaf mr-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer nga laer mawrlar-euq mae arlawq. Heugar aqduimaf uqshoe gui ngae, Kof nan nar kof nan luf, kharcuiv-eu kof pov Miqyaer nuikhanr shir-awr, yawzawr muiq nga, zawr muiq nga laer aer-eu mae. Zawr muiq nga laer aqyawf mr-euq jeq-anr nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae de, ngaq-anr nuikhanr shir mae. Aqjeq mirnae aernar, aqjeq-a laer, Miqyaer yawqjeq navluf-anr baemuiq taq-euq mae laer paraer sher. Ngaq-anr khawf baemuiq naeqlaf-euq mae. Nawq-anr khawf baemuiq naeq-eu mae. Aqmeq. Nar, tiqjeq parmawr lar-eu-aq, arnan aryamq-anr aerngae, Miqyaer arnan aryamq sawr-eu hawr-eu aqdui arnan aryamq sawr-eu maqdur ler nga de. Aqdui arnan aryamq sawr-eu nar, uqshawq keuvlar-awr uqcif cifle ngae tiqnan laer sawr-a. Aerkhawf, Miqyaer arnan aryamq aqjox sawr-eu nga laer aernar, uqshawq shawqlar-awr uqcif cifle ngae tiqnan laer sawr-a. Haeq heugar nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq anr la laer aernar, tsawrhaqzaq ardanq baemuiq-awr arsaq saqmuiq-eu jeq-aer tov gar dur-aq. Arsaq aqjox saqler khawf ngir, ardanq bae ngae laqkhaq caer nar, huqba kuir-awr, nanqba maqkuir khawf. Aerkhawf Miqyaer aer-eu-aq, huqba shaq-awr nanqba sar-awq, huqba zanr-awr nanqba bya-awq. Ardanq bae ngae uqcif pyeuf-eu khawf, arsaq saqlar ngae yawbya-anr jawrlar-awq. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir khawf maqsiq nawr uqcif-eu lafkhoer jawrluf le laq. Miqyaer-euq dawq jan-awr nae Miqyaer-anr hageuf nar, Miqyaer-anr jan nar, yawzanr jawr-eu khoer, uqcif khoer, uqshawq shawqlar nya mae. Maqmuiq-eu khoer bimuiq lar nya mae. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer-aq, ardanq bae ngae maqmuiq law hawrkhawf arsaq saqlar ngae bimuiq lar-eu mae laer. Miqyaer arnan sawr-eu khoer, huqzanr nanqba bya laer sher. Uqcif hawr-eu uqshawq laer sher. De teumirnae, aqdui sharnoeq ngae haeq laer sharnoeq-awq. Nymq-mr maqmuiq-eu khawf, nyiqshawq muiqlarni uqshawq turlar ngae. Nymq-mr maqnya khawf, nyalarni. Teumirnae, nymq-mr shaq khawf, maeqhu paw sarlarni. Teumirnae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae iqnan keuvni Yurdav tsawrhaq heulof-aer sawrluf-a de. Uqcif taw naqliq kof laf-anr nae khoer-aq, nyiqshawq-eu naqliq kof laf-anr keuv haeq teu tiqnan laer sawr-a. De teumirnae, Miqyaer aqdui heulof ya sawr laer maqngeur-a, maqya ghae-a. Aerlaw hawrkhawf, aqdui hawkhaeq ardanq bae ngae maqmuiq-eu khawf, arsaq saqlar ngae yawmuiq jeq bidov larni aqdui ya sharnoeq nya-eu mae. Khoeruqtaf, ardeuv artiv shawqseuv ni mr-eu gar mawrlar-eu mae. Uqshoe mawrlar mae laq? Arnan tif-anr nae smr keuvni-aq, javduq javzar bae-awr nae arnan oeq-anr nae kof-anr keuvni-aq, jav-eu jeq yawf ngaef-aer jav gar dawv byan-eu. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-euq daefzir bi bae muiq le laer nar, shawqseuv ni aqyawf bae muiq naeqlaf nya mae. Yaef jeq tiqjeq, maeqbawq gm-awr nae mr-eu gar mawrlar mae. Aermawf-aq, Miqyaer-aq smr tif Miqyaer nga. Deuvzaq tif lafkhoer-aq, Elohim laer aernar, smr tif Miqyaer mawrlar mae. Deuvzaq nyiq-aq, Miqyaer-euq saflar, Ruach, arlawq, yawshawr saflar panmaeq nav-awr, deuvzaq smr-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeqghae-eu aer-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq-awr, deuvzaq 26-anr lawr, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqdui-euq shaevdzeuf anr-eu, aqdui-euq aqghaer arnaq-anr durni bae kar-eu laer, aqduimaf laer aer-eu. Teumirnae smr tif Miqyaer gm-awr nae, teumirnae haeq heugar nae khawf dzawgeuf kar-eu Miqyaer-aq smr tif Miqyaer mae. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu jeq, aqdui-euq khoertav aqmyanluf bijav. Ghoe jeq tiqjeq, tsawrhaq-anr baepoeq dzaeqdzaeq naeqlaf-euq mae. Aqmeq. yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr baemuiq dzaeqdzaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq mae. Mirnae iqnan aqcuiv par-aer ir ma lawq. Tser jeq tiqjeq, Miqyaer boeqboeq luvluv kharngeur-eu jeq baemuiq taq-eu heu-aq, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nyiq, aqdui-anr bosav-eu gharduq, aqdui-anr muiqni, aqdui-anr gaqma laer, aqdui-anr cu-eu, aqdui-anr bosav-eu gharduq bae-euq nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr baepoeq naeqlaf-euq mae laer sher. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr baepoeq naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae poeq-eu la laer haeq gar, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, aqdui-euq shaevdzeuf-anr, aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu tiqpov siq. Aqdui-euq shaevdzeuf anr-eu, aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Haeq teu smr tif Miqyaer aqdui laer aer-eu. Teumirnae aqdui tiqjeq navnav armyawf-anr durler law hawrkhawf, armyawf-anr navmaqtser aqsurghaq-anr durler dzaeq-eu tsaq. Miqyaer lof-aer aqdui-anr baetaq de. Teumirnae aqdui armyawf lof-aer taef-aer maqpoeq. Aqdui-euq yawpoeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq le. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr baepoeq naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Haeqgar tiqkawv lof gui ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 28-anr keuvni tiq nyiq smr. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Aqdui-euq shaevdzeuf anr-eu, aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu, mqtav-euq arjir, cu nya-eu jeqzaq hawr-eu, mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq-eu khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr, aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-eu khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr ghaqler-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-eu arjir hawr-eu, mirtsaq-eu khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq mr-eu, uvlanr-eu, bosav-eu, ngaeqghae-eu shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq. Teumirnae aqdui mrnya mae. Aqdui yamr mae. Miqyaer nae aqdui-anr baemuiq naeqlaf-euq mirnae, haeq nymq-mr tiqkawv lof-aer hawkar-eu, tsawrhaqzaq aqjeq mirnae poeq-eu la? De, tsawrhaqzaq pyurshuir saer navmaqtser poeq-a. Aqjeq mirnae poeq-eu la aernar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq shaevdzeuf za-euq mirnae poeq-eu mae. Aqmeq. Taqngaer de, aqdui-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf. Armyawf-euq shaevdzeuf maqngeur, Miqyaer-euq shaevdzeuf. Nyiq jeq tiqjeq, armyawf-anr nae tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur-a. Aqmeq. Smr jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq yaeqbawq-aer maqghae khmq-a. Teumirnae aqdui tiq ghaq tirghaq maqhaw teq khmq-a de. Maqlav tanq maqlav nar khmq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr taq-euq mirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq-anr haw teq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf ghaq-anr haw teq-eu jeq, aqyawf ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrler-eu jeq pyeuf-a. Oeq jeq tiqjeq, saflar bae-anr taq-euq mirnae poeq-eu mae. Jeqzaq deuq-aq saflar maqanr-a. Teumirnae aqzaf arsaef-aer nae dzaq khawf maqlaeq-a. Aqjeq mirnae, yaciv hawr aqzaf saflar maqbaw-a. Aerkhawf tsawrhaq-anr saef-awr nae dzaq khmq mae laq? Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr Miqyaer aqyawf ghaq-anr caeler lavtanq lavnar ler-eu jeq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq zaqhuiq zaqnyir maqaer, arnav shaq arnav teq arnav awv kuirkuv lafcawv aqjeq law hawrkhawf tsawrhaq laer daefle-euq nar, maqhaw teq khmq-a, yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a. Tsawrhaq-euq yawpoeq-aq, yawpyur yawnav yawsur yawdzae yawgor yaw-awr nae maqir-a. Miqyaer shaevdzeuf bae-anr taq-euq mirnae yawpoeq mae. Daef teumirnae, heugar jawr-eu tiq ghaq-iq, tiq ghaq tirghaq haw hawteq hawdoer, lavtanq lavnar, yaeqbawq-anr ghae-eu jeq maqanr khmq-a de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq-euq baesanr, yawsanr, aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-euq mirnae, saflar anr-eu mirnae, ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq mawrdo kakhof le-euq mae. Hae aqdui arnavni poeq-eu nga. Aqyawf mawrdo bif-awr nae zeurkhof le-euq aer beu. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer gaq-eu mirnae poeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr gaq ma. Shif jeq tiqjeq, Miqyaer nae mqmir taf-aer baepoeq dzaeqnaeq taq-euq mae. Aqmeq. Dzawgeuf heu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer yawqjeq navluf-anr baemuiq taq-euq mae. Teumyavni teunavni baemuiq taq-eu gar, baepoeq taq-eu gar, aqdui tsawrhaqzaq-anr baepoeq dzaeqdzaeq naeqlaf-euq mae laer mawrlar-eu mae. Arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Arsaq saq-eu jeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer gar mr maeq naeqlaf-awr, ghaqnaq naqmaeq naeqlaf-euq mae. Deuvma 2 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Khoernar, 7 nan tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf nae mr-euq gar mrjir-euq mirnae, 7 nan aqyawf nan-aq, aqyawf nae mr-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Haeq teumirnae, iqnan keuvni Kalizaq ngeur-eu maqngeur-eu law hawrkhawf, Miqyaer-anr jan maqjan law hawrkhawf, gar mr-eu 6 nan ghaqnaq naq-eu tiqnan laer aer-eu teu-aq, haeq heugar mqbae mir bae bae ngae nan-anr nae Miqyaer baetaq-eu jeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, haeq tiqkawv lof-aer hawlar kar-euq aqjeq mirnae jawrnan-anr ghaqnaq naq-eu tsaq-eu la laer aer sher. Aqjeq mirnae jawrnan-anr ghaqnaq naq-eu tsaq la aernar, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gharduq garkawv yawhuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Haeq mqbae mir bae bae ngae nae Miqyaer jawrnan taqdov-awr, jawrnan ngae nan-aq ghaqnaq naq-euq mae laer Miqyaer ghaqdoer doer lar-aq laq? Miqyaer ghaqdoer doer-eu maqbaw-a de. Aqyawf 6 nan khoer gar mr maeqnaeq laf-eu taef-aer maqngeur-eu, 7 nan tiqnan-anr ghaqnaq naq maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer, zanrdawq khofdawq maqjav lar-euq minav-aer jav ka lef-euq mae. Heu-aq mqbae mir bae bae ngae nae javlar-awr, arlawq, jawrnan ngae nan-anr ghaqnaq naq-eu arnan, ghaqnaq guiqlanq arnan pyeufni Miqyaer nae bae-euq mae. Zanrdawq khofdawq lafkhoer khawf javlar ngae khawf, oeqdawq tiqdawq-anr aqjeq laer aertaq laer, jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq. Noeqtaq-awr nae naq-awq laer. Nar, teu naq-eu teu aqjeq mirnae naq-eu la? Smr tiqkawv lof-aer, zanr janr-eu maqngeur-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq mae. Aqmeq. Teumirnae ghaqnaq naq-eu laer aer ngae-anr, tiqjeq maqjanr ni laer taef maqngeur-a arlawq. Ghaqnaq naq-eu aer ngae-aq, mr-eu shar-eu ghaqkhav zmq-eu mawrdo ghaqnaq naq-awr nae guiqlanq saflar paw Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yur-eu gar aermawf mae. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu arnan nga arlawq. Oeq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq lafkhoer ghaqnaq za-eu gar toeqmaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq-anr tiqkawv lof tiqpov geuf ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq yawdui baw-eu mirnae ghaq zakhof-eu aryamq mae. De teumirnae, Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq-anr yawdui bawni baenaeq laf, aqyawf shaevdzeuf bae anr ngaq laer-aq, baoq pawdzer anr nar, aqdui yawdui baw-a arlawq. Teumirnae 7 nan maqnaq ni maqmr nya. Teumirnae, heu Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu jeq-aq, mr-eu yamq mr-awq. De, aqkar pov gar mr-eu teu yawmuiq mae. Tiqghaq navnav noeq-eu coq-ir-awr nae taef-aer, khoerjeq gar yamr-eu, iqbax baqdanae gar mr-eu, mr-aer yashaq nya laer noeq-eu khoer maqtsaq jir-a de. Aqjeq mirnae aernar, gar mr-eu heu-aq haeq, mqbae mir baebae ngae Miqyaer gar mr-euq mae. Nar, maqcoq-ir minav-aer Aqdaq khawf gar mr-euq mae. jeqzaq deuq-anr zaqmyanr myanr-euq mae, jeq myanr myanr-euq mae. Nar teumirnae tsawrhaq gar mr ngae yawdui baw-eu mirnae, Miqyaer gar mr maeqnaeq laf-eu taef-aer maqghaq ni, ghaqnaq naqmaeq naeqlaf-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq yawdui baw-a, ghaq juq-ir, ghaq cuiv-ir-eu, ghaq awv-ir baw-a. Teumirnae ghaq biza khof-eu laer de. Teumirnae mr yamq mr, naq yamq naq, yuf yamq yuf, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer nar haeq heu mae. Aqgeu ngae aqjeq yamr la laer siqnya-awr nae mr-eu tsawrhaq-anr. Teumirnae nawr mr yamq-anr yawmuiq paq-aer mrluf ma laq? Mr yamq-anr yawmuiq paq-aer mrluf nar, yuf yamq-anr yawmuiq paq-aer yufkhav ler mae de. Maqsiq tiqghaq navnav maqyuf khav ler nya laer shaq-eu mr yamq-anr maqmr mirnae maqsiq arlawq. Nar, haeq yufkhav-eu muiq-eu heu-aq, Miqyaer aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq paq-aer bi yufkhav mae, ghaqnaq biza mae laer aertaq. Teumirnae ghaqnaq naq-eu heu jir yadzawq nga, aqjox yanaq la? Arlawq, ngar jir heu tiqjeq ngaq-euq saqlaq lor ngaq-anr maeqnaeq laf, nawr ghaqnaq maqnaq nya nga laer. Teumirnae heu Miqyaer naqmaeq naeqlaf mae. Arlawq, teumirnae yanaq dzaw-awr nae yanaq nya nga. Teumirnae haeq gar aerlaf-euq ngaq jeq, dzawgeuf-eu ngaq jeq aqjeq jeq-a laer ngaq maeqnan aer caw sher. Bae-awr bosav-eu Miqyaer. Miqyaer-aq, aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf aqyawf bae-euq mirnae nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, maqjav-eu jeq-anr lavjav-awr, maqmuiq-eu jeq-anr lavmuiq-eu Miqyaer mae. Arlawq, smr jeq tiqjeq, yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae. Tiqkawv lawr tiqpov par-aer sher, tiqnyiq smr, yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq jeq-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr baepoeq naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq lawr, tiqkawv lawr tiqnyiq smr, Miqyaer gar mr maeqnaeq laf-awr ghaqnaq naqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyawf-anr noeqmuiq jaceuq yawzeu baw-awr guiqlanq huiq khof paq-aer nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mqbae mirbae khar bae-euq teu-aq, aqjeq ghae bae nga laer uqduq duq lar ngae-aq, aqdui-anr bosav-eu laer. Nar aqdui-anr bosav-eu arsaq saq-aer gar haw ngae tiqjawr, aqdui sarsuq ni tiqjeq maqmr ni bidaef-eu maqngeur-eu, aqdui-anr gar mr maeqnaeq laf, aqjox mr laq, ardeuv artiv baw-awr, arlawq, yawdoer maqdoer ni, aqyawf nan aqyawf yawqha nuikhanr shir paq-aer yawmuiq nga, zawr muiq nga laer aer paq-aer aqyawf mr-euq mae. Khoernar, mr maeqnaeq laf-eu taef-aer maqngeur-eu, ghaqnaq naqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqhuiq-eu Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr uqduq tanq ma de. Nawr lawhawr ngaq ngaq ha-anr bae-euq ghaq, bae-eu taef-aer maqghaq ni aqjeq ghae-eu bae-euq nga aernar, ngaq ha-anr gaq-awr ngaq ha-anr bosav-eu laer bae-euq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Teumirnae ngaq ha nawq nae maeqnaeq laf-eu lof-aer nawq-euq gar mrnya ni, gar mrnya-eu taef-aer maqngeur-eu, 7 nan tiqnan-anr nawq nae ghaqnaq naqmaeq naeqlaf-eu lof-aer ghaqnaq naqnya ni, nawq nae cawqcawq nya ni, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr ghaq bif ghaq yur nawq-anr uqduq tanq nya ni par maeqnaeq laf luf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awq. Aqgeu ghaq-eu daefzir lafkhoer zanrtsuini yawbanq yawlanr-aer pyawqnaq maqsiq larni, pyarsuq ni, kovkavni javluf nar, yawshawr saflar nawr joeqshmr taq-awr nae, Aqda Miqyaer nawr dawq ngaeqghae-awr nae, maqjav-eu jeq lavjav naeq-awr maqmuiq-eu jeq lavmuiq naeq-awq. Maqjav-eu jeq lavjav naeq-awr maqmuiq-eu jeq lavmuiq naeq-awq. Nawq-anr jan-eu lafkhoer bi hageuf nya lawq. Nawq-anr jan-eu lafkhoer nawq-eu dawq hageuf-awr nae, nawq-eu dawq aertaq-eu lof-aer yapyeuf lar-eu mae, yabyan lar-eu mae. Teumirnae, Aqda-or, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae, nawq-eu yawshaef khanqsaer bidov lar lawr. Ngaq ha yawqghaq navluf nawq-eu danzar dan-awr nawq-eu gar mr-eu yawshaef byanya-eu tsawrhaq pyeufni cawba naeqlaf. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr yawzeu baw ma. Nawq-anr uqduq tanq ma de. nawq-anr ciqhuiq ciqmanr, nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Yawqghaq navluf khoertav smrtif Miqyaer-euq guiqlanq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar lafkhoer dawqpae taeqni coer-eu ni cawqcawq-eu jeq bijav lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.